Naaiv bung mueiz-nziouv yiem nyei nziex nyei biauv oc naaiv. Naaiv ndaix cuotv, ndaix cuotv camv gau. Ninh maaih jienv mueiz-nzing haaix camv gau, hitv deix zuqc mbuox ninh zorqv wuov koi zorqv mueiz-dorngh nyanc aqv. Naaiv yiem ninh nyei biauv nyei caa. Naaiv ninh nyei biauv nyei biauv-ndiouh, mbuo heuc biauv-caa, biauv-ndiouh fai naaiv. Mv hiuv duqv ninh hiuv nyei fai hiuv fai, hitv deix daaih zuqc mbuox ninh. Ninh zoux naaiv norm ga'naaiv hnangv nor, yiem gu'nguaaic norm dorngx njiec naaiv, njiec naaiv ga'ndiev daaih. Ninh nyei nzing oc. Yie naaiv mangc mueiz-nziouv. Naaiv daaih zuqc maaih dorngh camv nyei mv bei lorqc naaiv. Bun mueiz zoux dorngh an zoux jienv nduov mueiz-bung naaiv gu'nyuoz naaiv, duqv nyanc mueiz-dorngh aqv lorqc naaiv. Biauv waaic nzengc mv bei hiuv loh norm biauv-caa. Biauv-ndiouh naaiv, biauv-ndiouh biauv-caa. ไม่แน่ใจเขาเรียกว่าผึ้งอะไรนะ ผึ้ง เนี่ยค่ะ ทำรังผึ้งไว้ที่เสาบ้านน้องสาวอะค่ะ เนี่ยค่ะ เสาบ้าน เขาเรียกผึ้งหรือเปล่า เขาเรียกว่าตัวอะไร Naaiv mueiz-nziouv oc. Yie mbuo mv bung heuc mueiz-nziouv. Mbuo ganh norm deic-bung nyei mienh heuc haaix nyungc bei. Camv nyei.